Okay, what I would like to present at this point is the origin of life. กำเนิดชีวิตจะเป็นหัวข้อต่อไปครับ And this for me is very fascinating. เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากทีเดียว If you look at the bottom, it says that evolution's nightmare. เพื่อมาดูคำว่านะครับฝันร้ายของวิวัฒนาการ And I think that's because if you listen to evolutionists, they will often talk about how one organism might evolve into another organism, but they usually don't talk about the origin of all life. เวลาเราพูดถึงวิวัฒนาการนะครับเราจะเห็นว่ามักจะพูดถึงว่าสิ่งมีชีวิตจากชนิดหนึ่งนะครับพัฒนามาจากสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่งแต่ว่าพูดไปแล้วนะครับลึกลงไปแล้วก็ยังไม่ได้บอกว่าต้นกำเนิดของชีวิตทั้งมวลเนี่ยมาจากไหน And the reason for that is the origin of all life, for them at least, is a mystery. It is unknown. It's no one really knows what happened. ในที่สุดนะครับต้นกำเนิดชีวิตทั้งมวลเนี่ยนะครับมันยังกลายเป็นสิ่งที่ลึกลับแล้วก็ไม่มีใครรู้จริงนะครับว่ามันมาจากไหน I'm going to start the talk with a little video clip. The video clip is about the origin of life, and it's an interview with one scientist. เราจะมีภาพวิดีโอนิดหน่อยนะครับที่สัมภาษณ์นักวิทยาศาสตร์นะครับที่เขาให้ความเห็นเกี่ยวกับว่าสิ่งมีชีวิตนั้นมีต้นกำเนิดจากไหน The person being interviewed, his name is Richard Dawkins. Richard Dawkins นะครับเป็นคนที่ให้คำสัมภาษณ์นี้ And Richard Dawkins is an atheist, an evolutionist. Richard Dawkins เป็นผู้ที่ไม่เชื่อถือในพระเจ้านะครับและเป็นนักวิวัฒนาการ And he is very open about his atheism. แล้วก็เป็นคนที่เปิดตัวอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าผมเป็นผู้ที่ไม่เชื่อพระเจ้า And you might think, well, since he's an atheist, he's an evolutionist, he certainly should have good answers related to the origin of life. เพราะฉะนั้นถ้าเขาเป็นนะครับผู้ไม่เชื่อถือพระเจ้าเป็นนักวิวัฒนาการตัวยงนะครับแน่นอนครับเขาต้องมีคำตอบเกี่ยวกับชีวิตมาจากไหน But you'll see from this video clip, the opposite is actually true. And this has been translated into Thai, so I hope that the Thai will go closely along with the English. But let me go ahead and start this video. ครับมีคำแปลอยู่ข้างล่างเลยนะครับให้เราฟังคำสัมภาษณ์ Professor Dawkins seemed so convinced that God doesn't exist that I wondered if he would be willing to put a number on it. Well, it's hard to put a figure on it, but I mean, I'd put it as something like, 99% against or something. Well, how do you know it's 99%? I don't. Say not 97%. No, I did. You asked me to put a figure on it, and I'm not comfortable putting a figure on it. I just think it's very unlikely. What? But you couldn't put a number on it? No, of course not. No. So it could be 49%. Well, it would be. I mean, I think it's unlikely, and it's quite far from 50%. How do you know? I don't know. I mean, I put an argument in the book. Well, then who did create the heavens and the earth? Why do you use the word who? You see, you immediately beg the question by using the word who. Well, then how did it get created? Well, by a very slow process. Well, how did it start? Nobody knows how it started. We know the kind of event that it must have been. We know the sort of event that must have happened for the origin of life. What was that? It was the origin of the first self-replicating molecule. Right. How did that happen? I told you we don't know. So you have no idea how it started? No. Nor has anybody. Nor has anyone else. What do you think is the possibility that intelligent design might turn out to be the answer to some issues in genetics or in evolution? It could come about in the following way. It could be that at some earlier time, somewhere in the universe, a civilization evolved by probably some kind of Darwinian means to a very, very high level of technology and designed a form of life that they seeded onto perhaps this planet. Now, that is a possibility and an intriguing possibility. And I suppose it's possible that you might find evidence for that if you look at the details of biochemistry, molecular biology. You might find a signature of some sort of designer. Wait a second. Richard Dawkins thought intelligent design might be a legitimate pursuit? And that designer could well be a higher intelligence from elsewhere in the universe. But that higher intelligence would itself have had to have come about
by some explicable or ultimately explicable process. It couldn't have just jumped into existence spontaneously. That's the point. So Professor Dawkins was not against intelligent design, just certain types of designers, such as God. Okay, so I think that you can clearly see Richard Dawkins' worldview. ครับจากวิดีโอนี้นะครับจะเห็นว่าคุณริชาร์ด ดอว์กินส์มีโลกทัศน์อย่างไร And I'll summarize it just in case some of that may, as it went through, been a little bit more difficult to pick up. So let me summarize what Richard Dawkins said. ลองมาดูข้อสรุปของคุณริชาร์ด ดอว์กินส์นะครับ Okay, so this is what Richard Dawkins concluded. He said, God doesn't exist. Well, 99% sure, maybe. ครับคุณดอว์กินส์ได้ปฏิเสธว่าไม่มีผู้สร้างเนี่ยเขาพูดอย่างนี้มามากมายหลายครั้งนะครับแต่ความจริงแล้วในความคิดของเขายังเป็น 99% และอาจจะมีส่วนนิดหน่อยนะครับที่อาจจะมีพระเจ้าได้ The origin of life is unknown. Well, no one knows. เขาบอกว่านะครับจุดกำเนิดของชีวิตนั้นความจริงไม่รู้นะครับไม่มีใครรู้ได้ And then did you catch this? He said aliens might have come and seeded the planet with life. แล้วก็มีบางโอกาสนะครับเขาบอกว่ามันอาจจะมีมนุษย์ต่างดาวนะครับได้เข้ามานะครับแล้วก็ได้ปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตลงบนดาวเคราะห์ดวงนี้ In other words, these aliens were intelligent designers of life on planet Earth. แล้วก็บอกนะครับว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยนะครับก็เป็นผู้ที่ออกแบบอันชาญฉลาดนะครับของชีวิตลงบนดาวเคราะห์ที่เรียกว่าโลก So therefore, Richard Dawkins does support intelligent design, just not if the designer is God. สรุปนะครับคุณดอว์กินส์ก็ได้สนับสนุนนะครับว่ามีการออกแบบอย่างชาญฉลาดแต่ว่าเพียงแต่ว่าไม่น่าจะเป็นพระเจ้าแห่งพระคัมภีร์นะครับที่จะเป็นผู้ออกแบบอันชาญฉลาดนั้น Now, do you see at what lengths people will go to deny the biblical God? ครับลองดูครับข้อที่เขาคิดนะครับมันมีข้อโยงไปถึงพระเจ้าแห่งพระคัมภีร์ยังไง I think for most of you, if somebody on the street walked up and said, I believe that aliens came and started life on planet Earth, you would say, are you kidding? Are you joking? นะครับเวลาเราเดินไปตามถนนนะครับแล้วก็พูดคุยกับผู้คนแล้วบอกว่าผมก็เชื่อเหมือนกันว่ามีมนุษย์ต่างดาวนะครับทั้งหนึ่งเข้ามาแล้วก็นำชีวิตเข้ามาในโลกนี้เราก็ต้องงงเหมือนกันนะครับถามว่าคุณกำลังล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย But here a world-renowned scientist says that aliens seeded the planet and other people believe him. นะครับว่ามีคนแบบนั้นที่เราบอกเขาล้อเล่นนะครับตอนนี้มันเจอศาสตราจารย์นะครับที่ต่อสู้เรื่องนี้แล้วก็บอกว่าเป็นไม่ได้เหมือนกันมีมนุษย์ต่างดาวเข้ามา And they believe him because they, like Richard Dawkins, they do not want to accept that God could be the creator. เหตุที่เขาต้องเชื่อแบบนี้นะครับเพราะมีเหตุผลข้างเคียงนะครับที่ซ่อนอยู่ก็คือว่าเขาไม่ต้องการเชื่อว่ามีพระเจ้าในพระคัมภีร์ When I think about this, there's one verse that definitely comes to mind. It's this one, Psalm 14:1. The fool has said in his heart, there is no God. มีข้อพระคัมภีร์ที่ผุดขึ้นมาในสมองเลยนะครับในบทเพลงสรรเสริญบทที่14ข้อที่1บอกว่าคนโง่เขานั้นก็คิดในใจของเขาว่าไม่มีพระเจ้า I mean, as Scott was teaching earlier, design is apparent to everyone, and you really have to work hard to deny it. คุณสกอตได้พูดไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะครับบอกว่าความจริงแล้วการที่จะมีผู้ออกแบบเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่ในใจของเราที่ความจริงเราก็คิดได้ออกได้เองแต่เพียงแต่ว่าเรายังไม่ยอมสรุปอย่างนั้น And again, in Romans 1:18-21, we've referred to this verse many times now. It is powerful, and when you see something like this in a clear denial of the God of the Bible, that's what's written in Romans 1. นะครับในหนังสือโรมบทที่1ข้อ18ถึงข้อที่21เขาพูดชัดนะครับเมื่อคนเราสังเกตดูสิ่งที่อยู่รอบตัวนะครับเป็นการยากทีเดียวที่เขาจะปฏิเสธว่าไม่มีพระเจ้าหรือ So let's talk about origin of life and spontaneous generation. อันนี้เรามาพูดถึงครับจุดกำเนิดของชีวิตนะครับแล้วมาดูซิว่าชีวิตนั้นสามารถจะเกิดขึ้นเองได้โดยตัวของมันไหม There are four possibilities for the existence of the universe of life. มีความเป็นไปได้4ประการนะครับที่จะอธิบายถึงการปรากฏของจักรวาลและชีวิต First possibility is that all that exists is merely an illusion. ข้อที่1นะครับว่าสิ่งต่างๆที่เรามองเห็นทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นแค่เพียงภาพลวงตาเท่านั้นเอง Sometimes you may hear this from Buddhism or Hinduism. คำสอนแบบนี้นะครับจะเห็นได้ในศาสนาพุทธนะครับศาสนาฮินดูแล้วก็พวกมายา The second is that the universe is created, or I'm sorry, the universe created itself. ข้อที่2นะครับก็บอกว่าจักรวาลเนี่ยมันสร้างตัวเองขึ้นมา Obviously, evolution, the typical evolutionist would explain it this way. ความคิดอย่างนี้นะครับก็อยู่ในทฤษฎีที่เรียกว่าวิวัฒนาการ
Third is that the universe has always been eternal. It had really no beginning. ในข้อที่3บอกว่าจักรวาลนี้นะครับมันอยู่มาเป็นนิรันดร์อยู่แล้วนะครับ And Buddhism and somewhat evolution as well would accept this. กับความคิดเช่นนี้นะครับก็อยู่ในศาสนาพุทธแล้วก็วิวัฒนาการ And of course the fourth and final is that the universe was created by an outside eternal being. ข้อที่4นะครับบอกว่าจักรวาลนั้นได้ถูกสร้างขึ้นโดยสิ่งที่อยู่นอกจักรวาลที่เป็นสิ่งที่อัจฉริยะมีสติปัญญา Now let's take each of these individually and talk about it. นี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะพูดต่อไปนี้นะครับ So the first one, all that exists is merely an illusion. ข้อที่1ที่บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นนั้นเป็นแค่ภาพลวงตาทั้งสิ้น Okay, just follow through with this. If all that exists is an illusion, then senses cannot be trusted. ถ้าทุกสิ่งที่เราเห็นได้เป็นภาพลวงตานะครับดังนั้นนะครับความรู้สึกที่เราสัมผัสได้ทุกประการนั้นจึงไม่สามารถไว้วางใจได้ Why would we trust our senses if everything is an illusion? เราจะไว้วางใจในสิ่งที่เรารู้สึกสัมผัสได้ยังไงครับถ้าสิ่งเหล่านั้นที่ปรากฏรอบๆเราเป็นแค่ภาพลวงตา Then if senses are not to be trusted, then there is no way to validate an experience. ถ้าเผื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราใช้ในการทดสอบความสัมผัสนะครับมันไม่ได้ไว้ใจได้นะครับมันก็ไม่จำเป็นที่จะประสบการณ์ที่เรามีอยู่เนี่ยมันจึงไม่น่าจะเป็นจริงด้วย If there is no way to validate an experience, then there is no reason to conduct science. เพราะถ้าสิ่งรอบๆกายเราเนี่ยนะครับที่เรามีประสบการณ์ด้วยเนี่ยมันไม่ใช่เป็นความจริงนะครับเราจะมาทำการทดลองทางวิทยาศาสตร์ทำไม Therefore, all scientific knowledge becomes useless and meaningless. เพราะฉะนั้นนะครับความรู้ทางวิทยาศาสตร์ทั้งสิ้นนะครับก็กลายเป็นสิ่งไร้ค่าแล้วก็ไม่มีความหมาย Therefore, if this is true, no one could know anything at all, including the fact that everything is an illusion. เหตุฉะนั้นนะครับข้อสรุปก็คือว่ามีใครรู้อะไรได้ทั้งสิ้นนะครับนอกจากทุกสิ่งที่เรามีอยู่ที่มองเห็นนั้นมันเป็นแค่ภาพลวงตา In the end, this belief is self-refuting. ความเชื่ออันนี้นะครับจึงเป็นการปฏิเสธตัวเอง I mean, if everything is an illusion, how do you even know that your thought about an illusion is not an illusion? เพราะฉะนั้นถ้าทุกอย่างเป็นภาพลวงตานะครับความคิดความอ่านของเราก็คิดเกี่ยวกับที่สิ่งที่เป็นภาพลวงตาทุกอย่างนั้นก็เป็นภาพลวงตาหมดอยู่แล้ว So we can discard this belief, I think, pretty quickly, at least scientifically. เพราะนั้นก็เป็นสิ่งที่เชื่อยากมากนะครับในความคิดแบบนี้ But another thing, just to add on about an illusion, is this: that anyone who believes that life is an illusion really doesn't live that way. นะครับคนที่มีความคิดนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นภาพลวงตาจะมีชีวิตอย่างไรเล่าในโลกนี้ I mean, this older gentleman here on the side of the street, he doesn't say that the cars coming in his direction are an illusion. He will not step out in front of them. นะครับคนนี้นะครับผู้ชายแก่คนนี้ยืนอยู่ตรงข้างถนนนะครับแล้วก็บอกว่าไอ้รถที่วิ่งผ่านมาเนี่ยสงสัยมันเป็นภาพลวงตานะครับความจริงมันวิ่งอยู่ So somebody that says that everything is an illusion, they don't live that way. Their worldview does not allow them to live that way. ถ้าเชื่อว่าทุกสิ่งเป็นภาพลวงตานะครับเป็นสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงนะครับมันจะมีชีวิตอยู่จริงๆในโลกนี้ได้อย่างไรเล่า And then the second view is that the universe created itself. ในข้อที่2นะครับที่บอกว่าจักรวาลนี้มันสร้างตัวเองขึ้นมา And a very well-known scientist in the past, he came up with what we now call the law of biogenesis. แล้วก็มีนักวิทยาศาสตร์นะครับที่คิดกฎแห่งการเกิดแห่งชีวิตขึ้นมา Not sure if you've heard of Louis Pasteur. เขาค้นพบนะครับกฎแห่งชีวิตนี้ขึ้นมาคือนายแพทย์ลุยส์พาสเตอร์ But he came up with the law of biogenesis, which states this: life comes only from life. กฎแห่งชีวิตก็คือว่าชีวิตจะต้องมาจากชีวิต Now that sounds pretty basic. Living things produce living things. เป็นสิ่งที่พื้นฐานมากใช่ไหมครับที่จะบอกว่าสิ่งมีชีวิตมาจากสิ่งมีชีวิต But you do understand there was a time in history where people thought that things just popped into existence out of nowhere. ความจริงก่อนค้นพบทฤษฎีนี้นะครับมีคนเชื่อว่าบางสิ่งนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่มันเกิดขึ้นมาเองจากสิ่งที่มันไม่มีอะไรไม่มีชีวิต But Louis Pasteur and a few others did experiments that prove that life only comes from life. ลุยส์พาสเตอร์นะครับทำการทดลองแล้วก็บอกว่าสิ่งที่เขาเชื่อกันมาก่อนนั้นมันไม่ถูกต้องมันต้องมาจากชีวิตต้องมาจากชีวิต So what does an evolutionist do? Because at the beginning of evolution, there had to be a living thing that actually came from a non-living thing. How do they explain that? เพราะฉะนั้นถ้าเป็นนักวิทยาการนะครับจะต้องเชื่อบางสิ่งบางอย่างไปถึงต้นกำเนิดแล้วบอกว่าชีวิตมันอาจจะมาจากสิ่งที่มีชีวิตได้ I mean, leading evolutionists like this gentleman here, Paul Davies, he says this: nobody knows how a mixture of lifeless chemicals spontaneously organize themselves
into the first living cell. อันนี้เป็นนักวิทยาการนะครับ Professor Paul Davis นะครับก็บอกว่านะครับยอมรับว่านะครับไม่มีใครรู้หรอกครับว่าไอ้ของส่วนผสมที่เป็นไม่มีชีวิตนี่เป็นเคมีนี่นะครับอยู่ดีๆมันเกิดขึ้นรวมตัวกันขึ้นมานะครับในตัวมันเองแล้วกลายมาเป็นเซลล์ที่มีชีวิตต้นแบบเซลล์แรกได้ยังไง And this scientist, Andrew Knoll, said something very similar. We don't really know how life originated on this planet. แล้วก็แอนดรูว์นอลนะครับ Professor อีกเหมือนกันทางด้านชีววิทยานะครับ Harvard นะครับบอกว่าพวกเราไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าชีวิตเนี่ยมันเกิดขึ้นมาบนโลกดาวเคราะห์ตรงนี้ได้อย่างไร So it really doesn't sound like the evolutionists are very sure about this origin of life thing. เพราะฉะนั้นคนที่เชื่อวิทยาการนะความจริงเขาก็ยังไม่รู้เลยครับว่าเขาจะอธิบายเรื่องการกำเนิดชีวิตได้อย่างไร Another scientist here, he says the simplest living cell could not have arisen by chance. นะครับอีกขั้นหนึ่งนะครับก็ยอมรับนะครับว่าเซลล์เล็กๆนะครับที่มีชีวิตง่ายที่สุดเนี่ยนะครับก็มันขึ้นมาโดยบังเอิญได้ยังไงเนี่ย Now, these three scientists that I just quoted, it's not that they believe in a biblical creation, but they're being honest, and they say, we just really don't know how this whole thing started. เขาเลือกที่จะไม่เชื่อนะครับการสร้างอย่างอัศจรรย์หรือว่าโดยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าแต่ว่าเขาไม่มีคำตอบนะครับว่าสิ่งมีชีวิตแรกมาอย่างไง